Assalamu alaikum, ken asón onora? So, aijja eggúa noya lesson loi aiccí, onora gom gorí saiba. Ere añí duwa uttú word likí dehá zar, iba alif e sira baze. CANNOT. Eggúa matibou de can, eggúa matibou de cannot, cannot. E cannot ibare baiththát can't ibaye hoiya. CAN, ottú taniba hámaká diya foribó na, ibare apostrophe hoó Englishot. Ebade T, iba can't. Ki matibou? Can't. Cannot, can't. Dunuwa mani edilla, sirif ibat lomba thoile, ar e lomba ibar baiththá goille eddur. Cannot, can't. Sai mata mang no fan, eggúa can, can, eggúa cannot. Baiththá thoile can't, okay? En óile can mani óilde fari. Añí fari hoóde yíanore hoóde can. Añí hái fari, añçi fari, fari hoóde hoóde yíanore can. Añí no fari hoóde yíanore cannot. Cannot mani no faron, ze honó ekkán sis no fare hoóde cannot, okay? So can, cannot di hotá banaite mone hoile first thing onorattu pronouns mukiya zita foribó. Pronouns mani ki? I, you, they, we, she, yar baade ar ki asé, he, in mukiya zita foribó. Ar zitara no zano word in, itara age ore ar YouTube channel ottu, Facebook page ottu onora video in sai na tuwaile one in cíki loiba. Ar ekkán hotá yar baade, so, e can, cannot estemal gorar age iba mani inor age zinna boibo, iba óilde pronouns, noóile ze honó ekkán nam. Iba zanuwaror nam óit fare, iba noóile insanor nam óit fare. So, en óile onora yar modde sona, onora gom gorí son, can, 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 can. Dekó né? Ere yó cannot, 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 cannot. Okay. So, ere can ibar age ki boice? I. Noóile you, noóile they, noóile we, noóile she. Ere yó same, ere yó cannot or age in. Yar mani can oddo cannot or age bowa foribó de sirif insan noóile zanuwar. Buzí faijjó né? Insan noóile zanuwar. Okay. Se noóile añára hotá in saiyum, matá raká foribó, can oddo cannot or age insan noóile zanuwaror nam aibó, insanor nam, zanuwaror nam, noóile e pronouns in aibó. Yar baade can, cannot or baade ki estemal goijjum? Main verb. So, onora just uggwá baiththá uggwá example di deháir. Hotá hotá, we, we mane añára. Ebbe nam, pronouns bad di félai, añára uggwá maincór nam loi. Yasmin hoi nam di iya. YASMIN. Yasmin hoi nam di. Yasmin can. So, insan ók, noóile I, you, they, in ók, yar baade ki goliba? Can. Can or baade ham ki? Añí zodi hoi, Yasmine añçi fare. Yasmin can, can or baade walk. Yar mani óilde, tinnán sis matá raká foribó, can di estemal gora foille, foila cúrur iba nam ówa foribó, insanor nam, noóile zanuwaror nam, ar noóile pronouns in, yar can or baade zinna boibo, iba hámaká main verb, noóile action verb hoó inore, hámaká action verb ówa foribó. Iba to same, iba añára zodi banai, YASMIN, so no faile ki hoó? Cannot. CANNOT, cannot, WALK, walk. Mani, Yasmin can walk, Yasmin añçi fare, Yasmin cannot walk, Yasmin añçi no fare. Okay, buzí faijjó né? Hár ekkán English mane onottu cíka forá óile structure, torika cíka kucíc goriban. Just hodún English hotá hodún likí di félaiye, ín mukiya di gorá kucíc no goríyon. Torika cíka kucíc goríban, torika cíkile one tuñí arekkán noya gorí banai faribá. Okay, añí noóile añára hala ín sai, I can eat fish, añí mas hái fari. I, añí, can, fari, eat, hon, fish, mas, añí mas hái fari. Añí mas hái no fari óile, I cannot eat fish, añí mas hái no fari. Ebar yián so, I can go to school, añí school ot zai fari. Honó ekkán zagat za foille to, go r baade to estemal gora foribó no. Gór baze, nizor gór baze, Arekkán honikka zaga za hoilé hámaka to estemal gora foribó, go r baze. I can go to school. I can go to madrasa. I can go to ki, Malaysia, yián di faribá. Añí iskulot zai no fari hoilé, I cannot go to school. Añí iskulot zai no fari. I cannot go to school. Cannot, cannot. Ibá só 3 nombor, you can swim. Swim mane asúra. Swim, swim, swim mane asúra. You can swim mane tui asúri faros. Ene, you zagar modde I di faribá. I can swim, añí asúri fari. We di faribá. We can swim, añára asúri fari. So, tui asúri no faros hoilé, you cannot swim, tui asúri no faros. We can play, añára kéli fari. We cannot play, añára kéli no fari. They can come, ítara ai fare. They cannot come, ítara ai no fare. She can work, ibá ham gorí fare. Work mane ham gora. She cannot work, ibá ham gorí no fare. Okay? En óile añára ziín sai pronoun hotá hotá hon añára nam di sai, maiyafua uggwá nam di Yasmin. Añí zodi hoi Yasmin zai fare óile Yasmin can go. Yasmin zai no fare óile Yasmin cannot go. Añí zodi hoi Yasmine likí fare óile Yasmin can write. Añí zodi hoi Yasmin likí no fare, Yasmin cannot write. So Yasmin insánor zagat ze honó ekkán nam onora golai faribá, insánor nam. Fare óile can golaibá onora, no fare óile cannot, cannot. Ar cannot zagar modde onora can't ibá estemal gorí faribá. C A N T, can't. Hoi faribá? Baiththá hozin dale. Añí asúri no fari. I cannot swim. I cannot swim. So cannot or baiththá óile I can't swim. Eki hotá, mane ekkán no de. I can't swim. Okay. Ehón zodi januaror nam gora óile añára iyar modde T H E, the estemal goijjum. Añí zodi hoi kuñir ibá añçi fare, en óile the dog can walk. The dog can walk. Kuñir ibá mane añára áte dahái didde tolla the estemal gora foribó. Iyar bade zodi añí hoi bilai ibá duñri fare, ene the cat can run. The cat can run. Añí zodi hoi gura ibá duñri fare, en óile the horse can run. Añí zodi hoi gura ibá duñri no fare, the horse cannot run, mane gura ibá duñri no fare. The horse cannot run. Cannot zagar modde noile can't. The horse can't run. So, onora buzi faijjó né? En óile pronouns ar noile noun. Zitara abar mikká fana óiye, ítara pronouns hára hoó, noun hára hoó, ítara zanibó. Pronoun, noun óile insánor nam óile he, she óile age boibó, iyar baze can noile cannot boibó, 2 nomborot. 3 nomboror modde action verb, main verb boibó. Noile ze honó uggwá verb, I can think, añí bafi fari. I cannot think, añí bafi no fari. Íbaye bafi fare, she can think, íba bafi fare. Noile she cannot think, íba bafi no fare, endilla. Ei endilla. So, endilla gorí onora hotá bana cíkiba. Hár ekkán thaimot onora hoiyum de ki hoile, English cíkibar torika óiye de, just honikka hotá hodún banai diye mukiyazi goron, ei torikal English cíki no fariba. English cíka foille onottú fúna foribo, the first thing you have to listen, second thing you have to speak up. Foila cúruttu mata fúna foribo, 2 nombor zagar modde onottú mata foribo. Third, then you can practice writing, leká, leká foribo. Ze honó uggwá hañsó mastor hañsé giyon, leká sói torikal leká cíka foribo, fúna foribo, hoi zana foribo. Añí sirif grammar foitte, foitte, foitte bura ói zaile, you cannot speak at all. Onora mati no fariba. So, ze honó ekkán cíkile practice gora foribo. Ze honó ekkán ham, whatever you want to learn in your life, you have to practice every day, maybe after one day. If you don't have time, you can practice after one day. But if you practice only a day in a week, then you cannot learn anything in your life. Understand? So first thing what you have to do, first thing you have to listen what are the teachers are saying. Mastor ókkole ki hoór, you have to listen up that, then you have to speak up yourself. Nizottú nizottú mara foribo, or you can speak up in front of the mirror. giya ainar muúntu mati faribá, or you can speak with your friends, fuañijjar fúañti mati faribá. So, endilla gorí onottú English cíka foribó. Onottú bútore elóm asé, but one mati no faro, then you cannot learn anything. Kissú cíki no faribá. Buzí faijjó né onora? So, I think that's all for today. See you in the next video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.